ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯨꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ. ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯁꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ 8ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ. ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯪ ꯑꯣꯏꯅꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯗꯕꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯥꯞꯆꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ. ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯔꯣꯏꯅꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ. ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯆꯤꯛꯅꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯤꯅ ꯆꯤꯛꯅꯕ ꯍꯧꯗꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯜꯂꯤ. ꯇꯥꯟꯒꯦꯁꯨ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯈꯠꯅꯕ ꯇꯥꯟꯕ ꯐꯠꯇꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅ ꯈꯠꯅꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯑꯄꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯆꯤꯛꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯊꯣꯝꯃꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯊꯣꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤ. ꯍꯧꯗꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯪꯒꯣꯜꯒ ꯇꯥꯏꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯁꯣꯔꯣ ꯁꯣꯔꯣ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ. ꯈꯥꯏꯗꯦꯝꯆꯥꯅ "ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯣ, ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ? ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯀꯔꯤ ꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯣ?" ꯈꯥꯏꯗꯦꯝꯆꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯔꯣ ꯁꯣꯔꯣ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯤ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ. ꯀꯔꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ. ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯛꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯞꯄ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯏ. ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯡꯅꯩ. ꯈꯥꯏꯗꯦꯝꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯣꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯕꯣꯕꯤ, ꯌꯦꯅꯈꯥꯗ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯤꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯤ ꯃꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ." ꯏꯕꯣꯕꯤꯅ "ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯅꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯅꯒꯦ? ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ. ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯇꯝꯅꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯔꯥ? ꯁꯣꯔꯥꯁꯨ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤꯅ." ꯏꯕꯣꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯝ ꯆꯞ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯉꯤ. ꯑꯍꯤꯡ ꯌꯥꯔꯦꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ "ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯣ. ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯐꯥꯎ ꯀꯞꯀꯦ ꯌꯦꯡꯁꯤ. ꯋꯥꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ. ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯋꯣ. ꯇꯞꯅ ꯉꯥꯡꯉꯣ." ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯊꯥꯎꯃꯩꯁꯦ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯌꯦꯅꯈꯥꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯤꯔꯥ? ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ?" ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯃꯣꯠꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ. ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯏꯪꯕ ꯀꯌా ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯁꯤꯠꯂꯤ. ꯂꯦꯇꯟ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯠꯄ ꯉꯝꯗꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ. ꯂꯦꯇꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅꯤ, ꯃꯪꯒꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ. ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯞꯄ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯀꯅꯤ? ꯑꯩ ꯃꯈꯣꯜꯁꯦ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏ." ꯕꯨꯡꯕꯨꯡꯅ ꯃꯥ ꯌꯥꯎꯒꯦ ꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯈꯥꯏꯗꯦꯝꯆꯥ ꯂꯦꯇꯔꯟ ꯊꯧꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯨꯡꯕꯨꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯑꯗꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯇꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯃꯝ ꯃꯝꯃꯤ. ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯈꯛꯇ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ. ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯃꯝ ꯃꯝꯍꯧꯔꯤ. ꯏꯕꯣꯕꯤꯗꯤ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯦꯟꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯉꯤ. ꯀꯞꯄ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯩꯖꯨꯞꯅ ꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯇꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯈꯥꯡꯉꯤ. ꯈꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩ ꯈꯣꯡ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯂꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯕꯨꯡ, ꯅꯪꯅꯔ? ꯐꯥꯒꯤꯗꯣ ꯃꯇꯥꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯗꯦꯀꯣ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯁꯤꯗ." ꯑꯕꯨꯡꯅ "ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ, ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯗꯣꯏꯁꯤ? ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯗꯕꯗꯣ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨꯗ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯁꯤꯗ." ꯑꯕꯨꯡꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯖꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯤ. ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯕꯨꯡꯒꯤ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈꯤ. ꯑꯕꯨꯡ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯉꯤ. "ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩ ꯈꯣꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯉꯤꯁꯤ? ꯏꯇꯥꯎ ꯈꯣꯏꯕ, ꯅꯪꯅꯔ? ꯃꯇꯥꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯗꯦꯀꯣ." ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅꯔꯛꯏ. ꯏꯕꯣꯕꯤꯁꯨ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯔꯦ. ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯏ. ꯀꯤꯔꯥꯒ ꯊꯥꯡꯂꯨꯔꯤ. ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯄꯨꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯕꯒꯨꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯒꯟꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯥꯎꯕꯈꯛ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ. ꯉꯁꯥꯏꯋꯥꯏꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯐꯛꯂꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯦꯞꯄꯒ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛ ꯃꯦꯟꯃꯥꯟ ꯇꯥꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯇꯥ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ. ꯆꯦꯞꯄ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯃꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ
upak ama phaina leiba adu amamba aduda hek thengluri upak aduna masa adu khajik kheli kangkhal chu khandana mahakti tummi to khaina tumliba sing adusu kangkhal amata khanba nati tawriba sing ado adum hek cheplambadagi onthorakpada masa adu adumna khetpa aduda makhut yet thangba adudi anaba phawrai makhoi mari adudi khong singakpa adugi mari kanna tongnari amamba aduda upak adusu adumak phairaga leiba adu phanayamsu wangi mamga mambaga sitharaba thabalgi mangal adu leisil lomdagi fuk laung phawdurakpa matang hek thokluri ibobi magi mamitta urakli magi nakanda leiba upakna phairaga leiba adu mamitta upu asangba amagumna ibobi masamana adu chap yungi khaidagi upu asangno sibo kanano upu thamjalaiba sibo mangon maya sidabo aina ngasai tungkhaba kanda marum khara oinaba haiduna makoinaga khinjiliba satla ibobi hipna makhut adu mai maba lepti khalli khari upuno sibo makum pandabu upu sibo makhut aduna adumna leptana humjinba aduda migi makhut oi tauba kari oi tauba amada tap laungna makna pairuri ibobi khangprek khangi amamba aduda wangangba thokhidri kimanbana masa adu hanadagi kiduna leibaga tasingnadi upu adu upu natti kuni tamnaba haibado tasing le ahing aduda ibobi makhutna pairiba migi makhut adu tap laungna thadoi aduga senthoki haiduna fuk hawatki tawbaga mahaki khong adu yetom thangba adu tap laungna pairi ibobi hawgatpa ngamdri masa adu ithak thakatli mahakti kibasu kaya yadi mangolgi kachil aduda wakhal tadana adumak lekthakri makhoi mari aduna amuk khana deda khai matang sadi phagini amamba asida khongpaiduna singlaga chanariba asi haiduna kanana tongnaba machatno adumna hantamuk hainaringe asida handakti amuk pulna makhoi loinamaki ye thangma makhong adu sapu amaga loinana dari mapandu fauba soro laktona chingthorai suri tapam adu yongnaba makhoi mari adu handak mukti wa ngangba thokhidri suri tapam aduda adumak tasintuna leirambadagi hawgolaknaba tawri thabalgi mangal thasiramdaigi mangal aduda musuk muba mami amakhak sumang maya aduda taduna leiba adu urakli makhoi mari adu wa ngangba thokhidri khoibana kaino sidi amuba ama isahuk sauna sumang sida tariba sibo soidri mayam tamnariba haibadune sidi hawjikta aikhoi bulaktuna chingthagiba ado aikhoi thawa hingnaba chelasira manak tondi thakthakni i masa adu maresu hanadagi tatpani wa ngangbada adubu ngasigi thawdok asina hena tatnabagi masak ama oiri manauk tonna kainoda aidi yadri kibana aidi ngasai haijabani kangkhal khallaga tumsi haina noini yakidabani hawjikti pharaba aina haibi yadabagi kari sare abungna kainomdi tawbana phai makhoi imungi mi hawtoklaga mai ama lawbana phai ahing asida soidri sorasu yawdringe asida thawai aduna kaisu harauna mahaki matam loiduna chatkiba oiramloi amamba asida aikhoina silabasu karai tana chiluni thengnaba tahabani aikhoi masen chungsinarabadi mahakna kaidoba ngamkani thawai ni madi ibobidi ningaidana adumak tumduna leiri tawrisi aikhoina asomda tawribasing asi mahakti khangdramali tumjarasanu hawdoklaroi abungna khara thawna lei abungna haiba adu makhoi ahumsu yari amuba mami adu hanna yengdana mangol tamna makhoi ahum adu kakhalai aduga ibobi hoigi imungi mi tanaba thong adu thinduna hawdorai thong thinba makol adu tabadagi makhoi imungi mising adusu hagotnarai tamnari haiduna hairabadi soidana kikini haiduna adumak haidri supna tangi thawmai anganba ama piyu asi hairi imungdagi thawmai adu lauthoraklaga mangol aduda ngana thali mangol aduda thawmai adu ngana thanbadagidi kaisumata tawrakhire asomdana kamdauri ngasai khaidim saga bungbungana makhoi ani adu thawmai adu paiduna yana khada kapiba makhol tariba adumda thokiba adu kapiba khonjel aduna asum lapthokiba adugi maikai tamna tung inaduna adumak satli
Makhoi anigi mitmangda angauba shetpa nipa ama phirup khumduna laptakna hikna kaptuna chatliba adugi tung inna bungbungna ta khaidemsa aikhoi ani sifamna pamchadana bani aidibako nangi thongna asisu onthokna kallihe ahing asida ibani muk thau leitaba ani suram loi thau leitreduna thau thiba chatpa yamna mansilakli khaidem chana yari angang wayam nanganu aini ngasigi numit asida magi masaktadi khangauragi kanana khangani maga isan khomdonbigi misi asiga mari lainaramadi tambanga manati khullekai asina thigatnariba asi ibani na khajiktang langla langjin amata phanglabadi soidana lekai miyamna thinariba asi awawa pumnamak kokadawribani bongbongna tada sinako ngangba sidi as ayamna kiye asum henjelakadawri kibasi kari nungi tadagi tung inarubano haibado ai thoklari bongbongna ngangliba adu thoina sangdi mitmangda leptana nipa adugi adumak tung inaduna chatli bongbongna giri hallasi takpa aduda khaidemcha yamna sauninglammi aduga bongbongda yenglaga hei nangse nipa masani kaurabra thida asuki ganba nipa masa asibo amuktabu ujadri khutta thongmaya sisu yauriba thongmai yauringai asida laitinnaga henjinba changba ngamba nati nayamba leiringaida inaugi natu nama sokpa yaba nati khaidem sagi wa adu tawada bongbong amuksu kiba kharadi phai thongna kharadi hapli asum leptana lakpana uku leiriba boroi hauriba mapa adu yaurakli Leihao gi thongal maya adu yaurakli matam aduda letangi dosi adu phajana chaklambadagi mairi adu khangpik pikselai madu ubada bongbongna tada latense thau yarom dramali as amukta niktuna yengo tada dosi se asumak pikselai khaidem sasu ipa pakhatna letan adu ni i thau adu surok laurakadabani adubu yaudabana thau adu loisilakpana yangli letan adu nikpaga mapa chanana dosi adu pungmutkri akoiba adu pungmammi thabalgi mangal adu nattana haujikti makhoi mamang thaduna kaptunu chatlamba angaubu shetpa nipa adusu leiramdri ani adu boroi makhong aduda leptuna lei amamba aduda koyeng yengi bongbongdi maiga mutkibaga masa adu magi thakatpa adu haurakli aduga asumna nasol pikna hairi haujikti kamdau tari tada maisu pumutkhri as aidi kibana suloiri tada yom changmana pharani tada ibobi hoitana amuk hallaga amamba asida aidi chatpasu ngamlaroi tada yumda changnarasi ai isase kainoma tawri ngasai hawdong chiknaba ado afabadi oiroi khaidem chana adusu amuk nungaigedaba mandi mina aikhoina amuk hanjindri makhoi ataisu tumfam chapam khanglaroi punna lekminaraga makhoina aikhoi anibu soidana waraukhini amuk nungai khiroi mamlabasu mamna aikhoi ani hanagi mafamda handabadi yaroi asi ana yawbugi imungda liu hairaga yumda chinglaga tumlamli haiduna mina fajana ngangnaroi yengo ibani tila tinsinari ngaida ngasai aikhoi imangda kaptuna chatkiba nipa adudi ukhidri maduda fanglabadi khanbani khaidemsa ningkiba thabak amada fak ek hongandaba mini amuk bongbongda yenglaga hairi nayamba leiringaida inau sokpa yaba nati asai phawbudang chatlaga yengmusi nupa ado kadai tana chatkre haibado udraga phangdragana aikhoi ani amuk hallasi thabalgi mangala sisu yam sukna mambadi nattedana aikhoi masel unaribasidi kanaroi asida mondrang tawraga leibana aigi wadi asai phawbudang chatlusida leire bongbongsu anganga oire mathak thongbana haibada leithokpa ngamdraduna hoi haiduni yare ani adu boroi makhong adudagi makha pangba maikai romda chatki hek tawbaga khong thangdorakpada ngairi boroi masa ama khanghaukna akanba sapu amaga loinaduna bom launa tektharai bongbonggi lawai mapa chapchana mi amana pairaga thongpadawna tawrai boroi masa aduna panbada khodak aduda bongbong adu boroi makhong aduda lekthakre boroi masa adu amamba aduda matau karamna tektharai ingo haibadu khallubada khaidem sa adu ngahak gyan mangi khaidem chana yamna pakatna leimaida wakhal tadana leiriba bongbonggu kongkhatli khaidem sana bongbong taribra bongbong hagullo kaidorake nangbo se namitu panglo
Nangita da kaidem chani. Kaidem cha yamna pakhatna bungbungbu sor holibra haituna yengi. Bungbungsu sor phawdi holi. Wakal tarakna ba haituna kanna hotnari. Amamba aduda mahakchu tafom ama khangdi. Laikai tanaba kauge haibsu mahakti khalautri. Adumak tingak bungbungbu yengduna leiri. Bungbungbu wakal tanaba hotnari. Adumna leiri ngaida boroi makhong aduki marumdagi nupi ama amuk hikna kappa amuk haurai. Kaidemsa nupi aduna kappagi makhol adu tabada ngaihakti bungbungbu kaukri kappagi makhol tariba adumda mamai adu tapna laithorai. Aduga munna yengi boroi pambi marum aduda kanagumbi ama famduna kaptuna leiba adu tengthana oiduna leiba adu hausikti thabalgi mangal aduna uri. Nupi adu hikna kappi nupi aduna adumna kapli ngaida ngasai ikhang khangautana mankhiba anguba setpa nipa adusu uku leiba mapa aduda chapchana famduna ahing aduda hik launa kappa horai. Haidem sasu kiman khibana makok adu puba thangpa ngamdri. Nipi aduna kapliba adomda amuk yengi aduga nipa aduna kapliba adomda amuk yengi mayai aduda mak ha oiri. Kayodoino haiba mahak amata khangtri ngasai waidi yamna kiramdabani adubu hausikti mahak masa adu kiba horakli. Soidri tamnaba haibado masi oiri ani asidagi karamna nathokna chatkani aduna ani aduna haunaduna kablakpa aduda khoi lagai aduda leiba hoi loinamak kappa horai. Mamita lai fattaba thawai fattaba uraduna huising aduna hikna kappa horakpada Kaidemsa adu bungbungbu thangduna khara safagadra haiduna mafam amada puduna chatlaga lepli masa adusu humangna pungcho chotli. Kaidemcha na bungbungbu namda puduna hek thangkatke tawbaga mahagi kalam apa aduda tap launa kanagumba amana pairai. Adumna pairakpa aduda kaidemcha tu khyau chungi mamit adu makhada yengthai. Kanano aigi kalab asida pairakliba asi haiduna Satki hek tawbaga mangaksam adu haigalakpada mamai mapa chapchana thouri ama tharak yantarai. Aduga boroi makhong aduda thouri aduna kaidemsagi mangaksam adu thok launa uksilai. Kaidemsana namda poramba bungbung adu laimai aduda adumak hipthankri. Kaidemsa kanano hayo ai khouri asida lakalakliba sibo masaga phari. Kaidemsa adu Kauri lakalagliba adu masa adu kanchanaba thouri adu lautoknaba hotnajai. Adubu bak hek ngamdi lauragisu khonjel pumba adu phajinkri. Hausikti mangaksam aduda thouri aduna krak lakpa henjilai. Adumna mahak laklingaida nipi aduga nipa adugasu hena khonthang yaina kappa horai. Thouri aduna mabu lakhatuna chingkhatli. Makhong adu laimai aduda asum tapna wangkhalai. Makhong ani adu pring kauba horai. Boroi masa akanba amada thouri adu thok launa mathanta punsinkri. Ngaihak makhong ani adu pring kauramlaga kaidemcha adu thawai thakri. Asumdana kamdauri ahing aduda thokhibadagi bungbungga kaidemchaga hanjilakmandraba aduda makhoi mari adu tumthaba yadri. Ibo bisu wakal mangduna adumak taaduna leiri sukna samnabaga yadre. Ibobi adu kaidoribano haibadi makhoisu khangdi tumliboita ningi mamba aduda adumna fana kuina pungsing kaya ama haukrabada hanchilak mandraba aduda makhoi ahum amadi tironi haiduna thoglai. Abosna hoi thongal aduga phanyamdi panglap lapnadi boroi makhong leiriba mapa adu amamba aduda thaumai ama pai. Makhoi ani adu karaitana chatkrabajatno asi haiduna koiti thibala ami. Makhoi ahum aduna lakpada boroi makhong aduda kanagumba ama makhong yanthaduna leiba adu laptakna uri. Madu hek ubada makhoidi mihul suphidri manaukto abung yengo ada boroi makhong asida phara haiduna sanariba ase makhong yanthaduna leiba ase nati soidri thouri yalaga siba haibado masi soidana oiba tari. Kanano thenglaba ahing asida boroi makhong asida manaukto haiba aduda abunga khoibagasu masa adu nik lauri kibana su loirabani. Aduga boroi horiba makhong adu tamna changlakpada hujikti mayek sengna uri.
Maray sangna tingthokduna khaidem chana thouri yanduna siraga leiramba adu makhong manak aduda bungbungna wakhal tadana boroi makhong aduda taduna leiramba adu makhoi ahum adu saktam sing adu ubada gyan mangi abungdi higna ahing aduda khaidem sagi makhong adu konduna kappi khaidem sabu lokthanaba thorang tauri bungbungsu kana kauduna hawdokli manaw tonna ahing aduda thokliba thodok adu laikai miyam khangnaba koirau lauri adumna boroi makhong aduda lauba aduda ahing aduda laikai miyam pumba adu loinamak hawgutnarakli mahai amamba aduda Leihao gi mama machasu tabadagi hawgalai Leihao hoigi hek thongal mapa aduda inak naknari thokiba tawdoksing adu mataw kramna thokibano tawramliba sing adu miyamdi pungangai khaidem sagi imung munungsu loinamak tengthana oina kappa yaw wanthaba yaw miyam changduna laknari nongsu nganthorakli asomdana ibobisu tumba hawdokpada tadri asi haiduna mahai panglangda langnarai ibobisu siduna leiramli asomdana khaidemcha nongmada ani punna sikhiba ani adugi poloinaba amukta khun laikai adugi miyam sing adu punglang langnei laikhidraba ani adugi khanbada maiba haitonchu amuk asiba ani adugi baita numitcha yongle asiba ani adu poloiba loiraga mangthong tinglibani haiduna maiba haiton maki haungnabi adu hamu hanagi matawgum adumak tawri haitongi wakhalda asumna khalli masigi khunasi mata amani aina dina teko siba sing ase makhoi punsi singjen adu loiduna sijabani khul laikai adugi oiba achauba mefam ama numit adugi nungthil poloiba adu loiraga phammi wari kya amal lauri nupi nupa khara ama pullaga thengla fauba maira sangda phamba mainam paiduna numidangi matamda laira kunchang khuding koina chatpa khunja khara amadi pakhatli sahi taruki mamangda thokiba misi minagi thodoksin adu amuk halaklaboida ningi mathang misi mina khul asida kunglakhiba ado mataw karamna no haiba makhoisu haujik phauba chamam naribani bungbungsu uchinna chinna wakhan tarakli thokiba thodoksin asi mataw karamna thokiba no haibado mahakna khangautuna okhiba marik chungba pawdam adu miyam mangda loinamak tamli asida sunatna mahaki makhokta karigumba amana kalakhiba ado wakhal tadana lekthakiba bungbungna ta khaidem sahaiduna amuk kautuna miyam amang aduda tengthana oina kapai wari asigi tare suba saruk matang sida loisari wari ase pathokchaba matamda soikhi lankhiba yaorabasu mayamna ngakpigani asigi iroinana wari asigi makha mathangi numitta mayam punna ngaiminarasi